walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Wabarakatuh. Selamat pagi bosku dimanapun berada, buat bos-bos yang masih pemula nih. Oke, dan di video kali ini bosku saya akan kembali beraksi korek piling lagi ya. Korek piling ini pertama kali masuk lagi nih di rumah yang akan dikorek. Oke, seperti apa keseruan saya korek piling, ikutin terus bosku ya. Nah, ini piling udah dikorek tuh berapa lubang, 2 lubang ini sama kawan menggunakan bucket besar. Jadi ini tanah nanti saya keratakan lah, sebab dia sudah korek, tanahnya pun sudah sangkut, jadi kita kasih rata saja. Oke ya bosku, ikutin videonya ya, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe bosku, biar saya tambah semangat lagi mengupload video terbaru tentang alat berat ya, yaitu kerja-kerja di perumahan lah ya. Oke. Nah, itu pilingnya itu banyak tuh yang mau dikorek ini bosku. Kita mulai dari yang itulah, yang nomor 2 dari tengah itu, karena itu udah dikorek yang tengah itu. Jadi kita harus mulai dari yang sana lah. Yang tepi pun boleh juga, karena kita sudah mulai dari yang itu, yang nomor 2 biasa.